Lason lo. Lason lo, non neli arsik krung alam si thanpo, itum an kechoji si kevang tema. Seta arsik krung alam si thanthu lo, thanthu nangkokpo. Athema ilitum kachesong atum, kachesong akam kaita Karbi Anglong NC Hills kedover. Tuliram Ronghang atum pulo, labangso J I Kathar atum pu, APHLC atum. Netum keklem aling ta nangpu, o nangkakimdi dun kaita dover, nang-oppose dun dover titi pu. Ilitum kadokave le ka-oppose ver kali. Non alangtum Assam ala silam lo, Assam ala tovar itum oppose dunde. Tovar ajam apethe lake itum oppose dunde. Lapen son thakthaksi akeme anke alangtum klembomlo, itum oppose dunde. Ilitum ka-oppose dun pilo. Jasemet ke la autonomous ajakong kapivir laphansi ilitum ka-oppose dun. Ka-oppose mane kachesong dun, kekroikre dun. Lake kekroikre dun pulo ka-oppose pu ke. Kekroikre dun. Kroikre nangkroklo. Non alam nanglelo. Election ahut matlo, la parliamentary election ahut matlo. Nelitum ingsamrilo, halaso ke seta chejongbomlo jo, lason jo, lason cheplangdetlo jo, pubomlo. Haladak kopilo, nomination kepiji along a-notice nangkele, number 6, Diphu ST Parliamentary Constituency pusi nanglelo. 2019 lapen aphrang anke number 3, Diphu ST Autonomous District Parliamentary Constituency pusi nanglelo. Non konatlo kechokchepik alam abangke, hala Autonomous District pu alamthe abang avedet. Ilitum kaita pubomlo, autonomous, emethang kachari pu alam itum pubomlo. Non emethang chari longlelo. Karbi Anglong kedo Karbi atum an la autonomous avepin adet ke nanglitum dodun longlepin lang. Lapot nanglitum mirak potho bagi. Non ma chinine lang. Kachinine atheke itum ke bang arum kedo puke itum aphurkimo along ta avepin lang. Karbi atum mantude ta bang arum dodepin lang. Naga atum ta pulo, netum mantune ta bang arum dodepin lang. Bang akhei arum dodepin lang. Netum ta lone alamthe abangke netum adet bang nangcherai thip thelang kaiketa mantune ta. Lasi alanglitum independent nangji pusi halatum pubom. Ilitum abang independent anke hanghe, itum ke autonomous si hangchot. Itum autonomous pulo tangte independent achitim lo. Independent hoi hoi lo, independent puke swadhin pu hadi. Swadhin pulote bang akhei arum kedode aphansi swadhin pulo pu. Itum bang akhei arum dodepin lang. Athema itum emethang aphrang pen recho do, emethang ahot asar do, emethang habe pinpo do, emethang aron do, hala atengsi itum charibomlo. British ahut ta nangchinidunlo, itum amethang arecho do, emethang aron do pu nangchinidunlo, amat British atum itum aphan excluded area, partially excluded area pusi ilitum aphan nangbikoklo. Alamthe abangke partially excluded puke lake nangtum ake-ong anke nangtum swadhin lo, uyo. Nangtum swadhin, nangtum methang, nangmethang le charilo. Netum nangkelangdunji abangke pu halaso British ahut ke, nangtum aphan komatne ron vanglo, pini pulote netum nangrai paidunpo.